un día que cambiaría la historia de la humanidad. Por medio del acto de amor más grande que pudiera existir, fue enviado a este mundo aquel que viene a llenar la tierra con gozo, gracia y paz. Y repentinamente apareció con el ángel una multitud de las huestes celestiales que alababan a Dios y decían: Gloria a Dios en las alturas, y en la tierra paz, buena voluntad para con los hombres. El silencio que entonces habitaba en cada corazón, hoy sería transformado por medio de él. Ahora podríamos escuchar el sonido de la Navidad.